Seguimos hablando de música. Por este fin de semana, 9, 10 y 11, vuelve el Festival Ruido en su segunda edición y en ese bellísimo lugar que es el CCK, organizado por el Centro Cultural Kirchner junto al Centro de Arte Sonoro, vuelve este evento de música experimental que reúne artistas nacionales e internacionales, que va a ser con más de 20 horas de música y sonido en todo el edificio, sí, aprovechando todo el CCK, con presentaciones de Aro, Bárbara González, Camposanto, El Estrecho, Elian Rodríguez, Federic Blonde y muchos más. Todas las actividades serán presenciales y gratuitas. Además de esto, las entradas para el Auditorio Nacional y la Sala Argentina deberán reservarse desde hoy, martes 6, a partir de, hace minutos, a las 12 del mediodía en la página www.cck.gov.ar. Los demás conciertos tendrán entrada libre por orden de llegada hasta agotar la capacidad de cada espacio. 9, 10 y 11 de septiembre en el CCK vuelve el Festival Ruido.